Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan banmandum, jangan lupa mendengarkan dakwah Teungku Wahid yang terlucu. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak teupeu-teupeu. Ho ka awak teupeu-teupeu. Nyoe teungoh bela keunoe, keunoe kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak teupeu-teupeu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh-takoh nungku lubô-lubô tatulak u luwa. Saban cit, ya? Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagèe peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacu 2000, pancuri péng. Tacu 1 juta, pancuri. Watèe ka le cu, watèe ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Ya, beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuet tadi muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe jah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi lam pah bak ulèe tatu. Asai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Pah aneuk bom tapungut. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureueng hanjeuet peugah khauri nyoe, dali geuh nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureueng hana kriet, aci neukalon nèk geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom mulod ka geupeugöt peusiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampoe meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bèk kapajoh-pajoh, kasalop beugöt, takeubah keu mulod. Meunyoe na breueh barô, geukeubah breueh barô. Sampoe di Aceh na ureueng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa, teungku sigoe sagai mulod. Abéh 12 Rabiul Awal ka abéh. Tanyoe di Aceh, nyoe sang kira pakat ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén teungku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Pakon bak preh peusiapan lagèe haba nyan. Di ureueng jak u laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureueng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya? Di ureueng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureueng nyang kriet cit nyan sagai peureulèe dawa. Dan nyang aneh ureueng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita Pak Geuchik bunoe, taintat ureueng kaya, geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh, nyang bèk gobnyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dub tingkat kan. Sampoe cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dub na leubeh khauri. Nyoe tapeugah, karena mengganggu ureueng gasien, ureueng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan, neukalon karab payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureueng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugah khanduri mulod Nabi nyoe kan karena geumbira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watèe, Nabi geutanyoe teungku neubeurangkat u Madinah. Di saat trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureueng Yahudi. Ureueng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita nyan? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah lé droe. Yahudi jipuasa. Jadi, watèe Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kiranya beujeuet ini. Ha, nyoe payah taulang ata thot, ata jameun. Wahidun sa, nyoe wahid satu. Keunoe. Wahid satu, ya. Keu meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Keu Wahid, Wahid bang ka Lembu Isa. Ilôn adak teukeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureueng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo, ilôn adak ilikot that Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagèe Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih leumbôi, sagai leumbôi sa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu leumbôi sa, tapi uroe nyoe nyang gèt maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh-ta'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutajai ureueng, ukuran hana pat dong ureueng, nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureueng. Nyang keuinan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Harap Qul Hu ilèe takheun baru Abdus Somad ilèe phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, meubacut deungoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat tajameun watèe tabeuet damon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watèe kamoe jak beuet jameun, watèe lôn tuan jak beuet awai uroe jih teungku nyang keu lagèe nyan peurunoe bak damon, wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keu nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern, sehingga watèe lôn di Arab nyoe, watèe bak saboh watèe lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watèe nyan lumbôi jih 075. 075. Lôn beudôh lôn jak lakèe teuk bak awak jaga, bak resepsionis, ya. Lôn jak lakèe. Lôn neuk lakèe teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah meusti kan, tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumbôi, padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah di jaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuk aneuk gunci teungku, ijok keu lôn lumbôi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumbôi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumbôi 10, na tom neueu lam Quran. Lumbôi 10 kan meunoe sa titik ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn tanya. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa agom. Buka, rupanya nyang peureulèe lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureueng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureueng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah." Uroe 10 Muharram, uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi, uroe keu-10 Muharram, uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah tapuasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teumeu peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Bu. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt, tamong ju." Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watèe geupeugah lé Allah, lagèe keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilèe lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watèe trok Fir'aun meudang teuh bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thôn padum ipeukon? Soe mat proyek?" Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watèe tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pam, geupéh, blum, meusambong laôt. Watèe meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, Teungku? Buhuk. Dia, Bu, kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ha, keubuhak ju ilèe. Itu dah tutup bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum, ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watèe hanyot u darat, rupanya iteumeung lé ureueng watèe nyan dibalsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ie peungawét, ikeubah teuk manyèt. Manyèt Fir'aun mantong ikeubah, Teungku, di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak jantho neujak. Nyang peureulèe taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulèe Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulèe awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watèe ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bèk saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'un, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam buleuen Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi, Teungku, yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe-lhèe goe. Neu watèe tatueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a keu-9 buleuen Muharram, uroe keu-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe keu-11 nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan nabi tanyoe cit, bèk salah, kon nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahé Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai selamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka selamat ureueng inong. Ban selamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena selamat mak geutanyoe, selamat ayah geutanyoe, selamatlah geutanyoe uroe nyoe. Lahé, maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Itanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watèe mulod, tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagèe bunoe ci neueu lagèe bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien nunggu. Sampoe khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir. Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watèe ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh peuti, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jeupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagèe nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca tedang imum. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng nyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watèe mulod tahôi ureueng tayue meudike. Na ureueng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugah Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugah Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugah mulod, tayue hôi ureueng, tayue meudalae dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureueng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugah mulod na silaturahmi. Ureueng tibang geujak keunoe, ureueng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureueng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khauri mulod, rak seugi teuh ci peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan ka lheueh. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neuraka, dalam syeuruga kheun Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama watée mulod, peue salah, that teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa teungku neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han kukée-kée hon monggo. Ilong kutu'oh cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, teududoe lheueh nyan ka Allah, Allahu Akbar tan lé. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang han lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Ci neueu teuk ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat lôn tuan kon bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puwoe lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria. Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adék geuh nyan. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugét. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polindeh nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ha, ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan seubeuna breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée pasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh itam putéh teubiet. Nya meunan. Nyang ban janggih gob. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Ilong teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, tabloe susu tak jai. Ah, bukai lé. Cina eutik maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah di lé caleg, di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon teuh lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng matang-matang geulumpang dua. Daerah nyoe na. Hana, droeneuh teuba na blang nyoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyan bola balang. Su meuthét nubira, bu, bu, bu. Asap. Meunyoe tadong sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng breueh nyang paneuk patah, hanco breueh. Nyan lhok, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan ngon tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu lé iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, pendaki bah iték. Raya-raya that nyan duek pabrik. Rupanya taijanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutujiak ata awai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Ka nyoe, nyan nyang taharap. Meunyoe meunan ci neueu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue nyoe. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, peutreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi Teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie keupeue tapiléh? Ka meudeh kan Jokowi uneun tapiléh. Jokowi wie nyoe iba ada ka keu wie sabe-sabe hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai nyoe. Bangai nyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakée meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Teungku Takdir. Hai lôn asai kaca dong cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yoh, itu u bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon nam ban saboh donya, bak internet jih Teungku kalon. Na pernah presiden buta? Nah, mu dalam agama mantong salah piléh presiden, presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, ilong-long teumasok malée lom. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu, ya. Buta, ureuëng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jikheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kée. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue tah ureuëng buta. Itu kan balek roh ureuëng buta jak ikeue hu ureuëng teubleuet. Ha, ureuëng nyang tapiléh Jokowi, wie tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe lôn hana lôn peugah lôn piléh nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lôn. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe ék Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh ureueng nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé tinong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam, "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Namanya iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilôn meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak keuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan crui beurangkat. Ipuleuen HP-HP, icok kartu, igeulawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong, deueng peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, tée beungoh, tée seupôt, duek i keudeh eu u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman tayue peukong, rok teusut. Teuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam hieu bui beureutoh beurangkat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka tanyong. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe, nyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Buka. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana, nam phom talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk nyoe awak lheueh nyoe langsung bak TV. Apa? Jangan peugah-peugah ka that, boh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, kan hana kudu jeuet peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, meunyoe lôn. Nyata nyang bak bloe YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir mantong lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuwah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyang ipeugah keu kasét, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan nyang lôn peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyan foto inoe geulahap bak takue. Foto, foto, foto. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ah, neukeunoe neujak lé, neufoto sinyak lom." Ha, geutreun ureueng nyang ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok sampu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusôk bajèe barô, lheueh geuboh beudak, geuseugot ôk, geudong. Ya, foto jameun. Sap geudong. Teuh geudong ka. Nyang ureueng foto, sah, hai lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ah, ka beuh, ah, meunyoe hana rapat, ijak, ah, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto imak bak ulèe, meunoe beuh Fatimah, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka, ha. Siap, ifoto teuk, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Ah, mata bèk teupet, bèk teupet mata. Mata beli tu, mata beli. Trap, ifoto. Ya. Oh, mata beli ya that. Ulang, sampai trok lhèe goe foto. Artinya, mungkin foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ya, meunan tu. Ah, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manok, abah, abah, puap, ifoto. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kasét, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kasét, itanyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuh lé ureueng uma. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kasét cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kasét talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meulinggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ah. Peue ata teungoh lôn cerita bunoe? Ata nyang hana peunteng, ya, nyang na ureueng teuingat. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugét PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugét Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe. Sampai watée tapeugét, tapeugah, peue tapeugét dakwah lom. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Até geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugét Isra Mi'raj, hana peugét Nisfu Sya'ban, hana tapeugét lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureuëng-ureuëng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku? Tieu ureuëng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubum, geurubum bakat, watée uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam, ipak ureuëng inong i luwa lah ureuëng inong. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Kayak tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Di mana-mana ramé ureuëng inong. Nyang ramé ureuëng agam nan teumpat lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam. Le that ureuëng agam. Pakon ureuëng agam lam penjara? Karena ureuëng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, siat-at beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureuëng inong. Ya, inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Ih dunia ramé kamoe, ih di akhirat ramé droe. Ka, nyang tanyoe peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watée teuta tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati hari pendidikan nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureuëng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC pih. Uroe nyoe na lom memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lom memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagée ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru geutanyoe Hijriah, igob Masehi. Tapi tanyoe memperingati cit nyan ka hana peunteng neukalon. Maka cit neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe cit na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakée meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajée batik. Pak guru sôk bajée batik memperingati Hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watée woe u rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati Hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati Hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari Pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng, itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar ci neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet tu. Teungku Umar kon bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien bukan-bukan jalan. Nyan ci seumiké sigoe ho mahasiswa, nyan ci seumiké sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Nyan tam taingat, ha? Pana tapeugah, na jameun sang teuingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah teuh na ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sang ka tuwoe. Ha, nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pulang mata barosa, nyang ata barosa cit meuteungat teutan. Sabab hana, na nyang hana jeulaih lam kawah. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pulang nyang barosa nyang hana-hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulid Nabi Teungku? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, ci neukalon mi. Ngat neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin kah? Malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul A. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi, seluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum. Jak peumulia Nabi Muhammad. Oh Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat. Sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Dikeudeh lawan geupeuék lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé. Ubena cicém Teungku jikuprok-kuprok sayeuep. Seunang até jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad, geuba u laôt. Ente nyang lewat nyang peubuet mancing manian. Umbok bai ge keunyan. Ka Nabi Muhammad geuba u laôt, geujak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. "Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum Teungku. Bum, jiteumeugob, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek Teungku, nyan kon surée Teungku, trok bak sabé jungké balek. Maka hantom taeu sabé jungké balek, nyang keu nyan tiga jungké balek, nyan jungké balek, pajan taeu teuma. Malam lahé Nabi, artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeuplueng lom, geupeuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, batat, kayèe, batèe, cangguk, purèe, tiek, angsa. Mandum, Muhammad ka lahé weueh. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weueh. Ubena bak kayèe sujud, gusop sujud. Ya, lahé Nabi. Bak kayèe sujud, malaikat mandum geupeumulia geuteun, malaikat-malaikat geusujud, Teungku, sab bak kayèe sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah, bui ngon asèe nyoe sampoe teupeue ngon jih payah tasamak. Jangankan taneuk pajoh, tacukéh jih Teungku, payah tasamak ngon tujoh goe ié, payah boh tanoh tiga goe, ya mi. Nyan kalon bui ngon asèe hana sujud malam lahé na, nyang keu nyan dua boh laén mandum sujud. Nyan peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureuëng setuju, niet ureuëng nyang hana setuju. Nyang keujeuet dak lam gampông lagèe nyan, jiban tapeugah putôh si leumo kali nyoe mulod, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulèe, meuiputi blah radé. Ya, lahé Nabi, nyoe dub leubeh Nabi Muhammad. Toh lom leubeh Nabi Muhammad, ci neu. Nyoe malam nyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe untuk jeuet umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka cerita nyan? Lom-lom. Dalam kitab An-Nawadir geucerita, Teungku, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun kon gohlom na senter, Teungku, gohlom na listrik, ya kan? Beudôh Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watèe geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét, watèe geukalon ateueh bukét na cahaya putéh, Teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan seumaken geupandang seumaken tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuk batèe raya sinan. Aneuk batèe meucahaya tu. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keu-keu. Hana teuingat lagèe tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, that ka eu batèe meulaén nyan cit ka teuingat keu-keu. Maka ureuëng baroesa that ta-eu na uroe nyan ku na padum buleuen ka u likot. That tawadhu, tawadhu ureuëng ka teugeujak mata u yup teubiet. That ka laén bacut batèe nyoe sang giok. Rupanya kalon u yup nyang keu bak kalon batèe. Ladôm na syab bak meuteumeung asah, leuga asah watèe geupeugah keu batèe cin geupeugah nyoe Sulaiman kurong. Teutrok gampông ikheun Sulaiman, kon kèe kurong, meu'èe kurong, bèk tudoh-tudoh kèe. Nyang abéh gura han sép inoe beudôh jak meulaboh, jak mita batèe, jak mita giok. Na nyang watèe meuteumeung leuga asah kan suap jipeugah keu batèe cin geutanyong bak ureuëng asah nyoe peue that solar jipeugah. Solar, geutat teunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungéh ngon peurumoh, geutumbok peurumoh peurtama geuteubiet. Peugah solar. Thèe peurtama geuteubiet. Ka, nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ban kalon aneuk batèe nyan raya aneuk batèe nyan. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu teuh aneuk batèe tabi. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batèe nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir Teungku Sultan teuh. Ka keuh geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon dubnoe batèe lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh, peureulée." "Na nyang peureulée nyang leubeh takjub lom?" "Peureulée." Ah, ci kalon ateueh aneuk batée nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watée geupandang ateueh aneuk batée nyan, thuek beukah batée nyan. Teuplah dua batée. Watée neupandang lé Nabi Isa, batée nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batée nyan na ureuëng tu. Nyan hana teujalok teuk na ureuëng lam aneuk batée. Nyang keujeuet droe-droe nyan hana buet, teuh beungoh, cok parang-parang neuplah batée. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ya, meunyoe meunan ci neukalon teuk, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanggong lé Allah. Jadi tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureuëng kan sampai nyoe lakée meu'ah, kon artinya lôn hina ureuëng jak sikula. Na ureuëng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 10. Ya kan? Alheuh nyan tamah SMA 3, 10 tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampai 15 thon. Han sép ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah 2 thon teuk, na nyang cok S3. Sampai teuka habéh umu nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue nyan? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 sari Teungku. Na ureuëng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watée tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong soe po rumoh nyang raya that. Geujaweueb lé ureuëng, "Ata toke bot Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureuëng po bot." Tajak u rumoh nyan tatanyong bak ureuëng po bot. Droeneuh S padum nyang baroe jih jameun. Geuseuôt, "Ah, ilôn S le Teungku, ka ngapeue S sabe u laôt rumoh." Hana meuteumé S ni, that jai ka S. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong soe po rumoh nyan, toke ureuëng meukat nyang pat glosir. Nyang soe po rumoh raya that nyan, nyang lhée tingkat nyan, pageue-pageue pakai remot. Nyan awak 2S Teungku. Jak sikula kon Teungku, S2 anu sabu-sabu. Wow. Awak sabu-sabu ubé raya rumoh, mi sikula tan ijak geutat raya rumoh. Iseuôt lé ureuëng, "Péng hareuem nyan Teungku, péng anggota dewan padah droeneuh." Ureuëng-ureuëng nyang ka duek bak kantô, nyang ka jeuet, ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-ubé raya rumoh. Peue ka paih that péng awaknyan, sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Ma awaknyan hana ilét-lét, awak sabu-sabu ilét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe gampông ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh. Sidroe korban. Tapi ureuëng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sigoe pajoh korupsi nyan, ka bu gob saboh Aceh ngu. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Nyoe teungoh bela keunoe, keunoe kajak aju. Leubeh meutreue paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh takue nungku lubô-lubô tatulak u luwa. Ha, saban cit nyan. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem sang-sang. Lagée peugah nan, watée tacue péng 1000, pancuri. Tacue 2000, pancuri péng. Tacue 1 juta, pancuri. Watée ka le cu, watée ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuem tadi muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajée ijah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi lam pah bak ulée tatu. Asai ka ceumeucue kasok tupi jih, ka meuhi teungku paku. Pah aneuk bom tapeumu. Ka lheueh, peubuet ka keunan ni plueng. Meunyoe meunan cit neueu ceurita tanyoe dum rah. Peue ka droeneuh? Ceurita Nabi Isa bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureuëng nyan, nyan kalon rezeki geutanggong lé Allah. Maka bék ragu keupada rezeki. Le that-that ureuëng lam kubu deungoe mubalek kiblat, geupeugah lam kitab, mubalek kiblat. Watée tatanom kiblat u barat, tapi watée geubongkar singoh watée teusuet, le that-that ureuëng keudeh muka keudeh u timu. Pakon? Karena ragu deungon rezeki. Ureuëng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuka rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana patéh nyang barangkasoe ulama jih. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Meunan geupeugah lé Allah. Han patéh droeneuh. Tanyoe na talumpoe di kitchen jak peugöt rumoh keunoe u Aceh. Hana geupeugah tsunami Tuhan, ipeugah di kitchen nyang pat peugöt rumoh tu. Rumoh di kitchen. Ijih di kitchen keunoe jak peugöt rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, uroe nyoe pakat lé Cina nyoe rumoh ka lheueh taduek deh. Ya kan? Ha, ni kan. Igob ipat luwa, tanyoe pat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok ijak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang Teungku, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, tanyoe uroe nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang teuteumé tu. Boh manok nyang tapajoh ata Australia uroe. Ya kan? Boh manok ata Australia, tanyoe lé nyan boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, gunci ata Inggris tapakai. Asam ata Jawa sagai, dapak ku. Kan campli, campli Cina dia. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakée bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakée bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki geutanyoe ka geukeubah, Teungku, beurangkaho cit ka rhoh. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka, peue kapreh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé Erdogan, ka beuet 300 ribèe jok péng, meuri Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe Teungku Takdir. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inai, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak. Ikheun lé Erdogan, ikheun lé jak, rab 1 miliar jok péng, lheueh nyoe. Teuma teungoh kupike péng lôn bak Erdogan pajan kuajok. Toh, rezeki teuta kali jeuet meuteuk bak foto. Takdir Fireza nyoe soe sampéng, Abdul Wahid. Oh, suruh kemari, ada duit dia. 2 miliar. Bukai ni. Trok keudeh, yue pidato, kah ni, oh, deungoe bahasa Aceh. Nah, kena yue lom, jok péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukai lé, teungoh kumeurunoe bahasa Turki. Ho ka trok cerita. Mana mana habis-habis cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bak nyan bèk tuwoe. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna teuingat tu, ho woe lom. Bèk hana meuho woe, ilôn pih bèk sampai hana meuho woe tu, lôn woe keudeh u barat lom meulabu. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Lam aneuk batèe. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka, watèe uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watèe malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh." Ha. Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk ba. Teukeujot Nabi Isa, Teungku, ibeudôh bulèe, geuh hana geutanyong lé bak ureueng nyan, 400 thon lam aneuk batèe, peue tatanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batèe, ya Allah?" Na ya Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na, soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureueng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureueng nyan 400 thon lam aneuk batèe. Simalam ibadat umat Muhammad, bandengan nyan 400 tahun ureueng jih ibadat. Maka watèe geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakèe bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai meunyoe tabandeng nabi ngon umat ka rayeuk that nabi, tapi peureulèe geuh nyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan dub leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu teuk inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan Nabi lé kan. Nabi Adam, manusia pertama geuciptakan lé Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai geulakée beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sineuk keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam neuku watée lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua. Dua lam syeuruga, hana ureuëng laén. Jadi pantas that-that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa meunoe geukheun pantas, cocok. "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok kan? Cit cocok, sebab dua geutok lam syeuruga hana ureuëng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watée iduek ngon cewek bak tutue peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak, Dik." Watée itanyong dudoe Honda teupo, Bang, ata ngon pakai dia. HP ata abang tu. Mam bajée sang ubeuet that lagoe, ata adik. Jadi nyang ata droeneuh tak pruek jibi geuntök nyan ya tadi. Bak peugah dunia milik kita berdua. Pahnya mandum ata gob. Nabi Adam dua di dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watée na bak kayée sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa, "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayée nyoe beuh. Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh, bék pajoh." Hana peugah nan boh khuldi nyoe. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayée khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, "Adam, pajoh keudeh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah u luwa syurga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayée nyan, Allah geupeukekal gata, maka boh kayée nyan geuboh nan khuldi." Nyan Iblih kheun. Khuldi, kekal. Maka ka keuh Nabi Adam hai geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, teududoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureuëng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayée geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana nangko. Artinya bak Allah hana dosa ya. Keu seubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagée larangan Allah, maka geucok geupeugét donya. Nyoe hikmah nyang pertama. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutreun bak teumpat nyang paleng seuuem, seuuem that-that, meugudum-gudum seuuem. Meusibak bak kayée tan timoh, meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutreun bak saboh teumpat nyang suasananya sama, seuuem, tutong, uroe cukôp seuuem, bak kayée meusibak dan naleueng meusineuk dan bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi, uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet, jid bahasa Arab, Jiddah. Jiddatun artinya nenek manusia, nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek neung, sebab kamoe nyang agam nek gam. Keujeuet ubena gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasok gam. Mah na peugah-peugah droe. Ha, meusti inoe na gam, lôn tuan gam. Han patéh, pareksa andeuh. Tak tamong lawét tapi. Masa duek noe inong yak kira lôn hai ko. Gam lôn kibangkan. Hai agam kan? Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah ku nyan. Nyoe awak nanggroe ku. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat ka kira. Keh, bu, lôn awak nanggroe cit. Oh, nyoe cit. Ha. Nanti kira nyoe awak nanggroe. I, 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 maté di kira awak akhirat. Awak nyan awak nanggroe, ijek keujui. Nyoe awak nanggroe nunggu, awak nyan meureumpok ju nunggu ikai, kira awak akhirat, kira awak akan teupeu na. Kai lé, pupuk ka keunan. Calu oleh oleh ini. Peugah bupah cit karoh guna. Bukai lé. Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Ah, kamoe hideh nek nang meukeun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun masyi. Masyi. Alèh nyan Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun mami keu. Di Aceh Pidie mayeuk dah. Hina ban Aceh beuh? Odong-odong. Odong-odong. Dah. Ayam dah ada buang. Pokok jih peurumoh nèk agam tu, ya, tu, ya. Itulah maknanya jeuet dak bak geupeutreun Siti, Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, teungku, klik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumo sabe un, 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 un. Sehingga ié mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen, meureutoh thon mo Nabi Adam. Teuingat masalah pajoh boh, rupanya bak ié meutamon nyoe. Akhirnya Allah Taala geupeugöt cicém. Ka na cicém? Bak ié. Nyang keujeuet cicém galak jak bak ié. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ié. Pak cicém nyoe. Cicém nyoe ada jieb ié, gede. Rupanya ibeudôh jak jieb ié mata Nabi Adam, ku karena ié mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ié nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ié nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka jép lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe jép lôn, ya Allah. Ipeugah ié mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon diejek. Cit ié mata ureuëng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisi-Ku. Maka nyoe keuh ié nyang paleng gét." Ya, ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ié mata nyan timoh bak kayèe geupeugah lé Allah. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keuh nyoe, ata tatiek lam kuah nyang puta dageum nyoe. Ah, bungong lawang kleng. Nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ié, maka jih lam ié tatiek lam kuah, tadagong kuah tatiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh mata nyoe. Kulét manéh, ya, nyoe pih bak ié mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet nyoe tatiek lam kuah lam. Nyang keujeuet hana patéh cit neuteh tiek lam kuah, beuteuga neutiek, bnu mi sampéng kuah neudong, neuteh po kuah lam mata, iteubiet lom ié mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Teuingat Nabi Adam, boh peue tadong bak thot tamoe sabe bak tajak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa. Geubeudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarék, su'um that-that meugeudong-geudong, hana RBT meusaboh, hana thot marit mancit dua geutok Siti Hawa. Geujak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meureumpoklah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam teuingat geuh, bah taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam meunadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe meubahasa tanyoe meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi, ya Allah, beumeureumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeureumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubi beumeureumpok lom, ya Allah. Rupanya watée lheueh neumeudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak aja. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Jabal, peue makna jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak u haji, nyan jak keunan, ya, bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureuëng beulomba-lomba ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya, tugu lagée tugu bak Simpang Mesra nyan. Ateueh bukét jipeudong. Rupanya lôn kalon na tulisan meunoe tuléh. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bék cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée taék, watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh ici tu. Cit ka meunan akai awak tanyoe lagée taeu tulisan bak kakong nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watée ka meuleuhop mandum kiban bék tapeuék. Rupanya bak tugu nyan imiyueb ituléh, "Jangan corat-coret." Ban taeu watée ka peunoh bak tugu, deungon hana pat coret lé, ka peunoh ituléh. Peue ata ituléh lé ureuëng? Ureuëng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakée jodoh keunan, maka ureuëng tuléh jodoh. Nyang agam geutuléh na ureuëng inong, ureuëng inong otomatis tuléh nan ureuëng agam lakée jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon mandum ka meucici-cici, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn teupat tuléh. Ka peunoh tuléh lé awak nyan, lôn tuléh na, lôn takot meutuléh na, na teuh peurumoh nan peurumoh gob, jodoh gob, rot keu lôn teuh gabuk gob lom. Ha, idam poke ka keubah inan gitu. Sebenarnya nyang geuyue meudoa, hana deungoe lé, ya? Yue meudoa, maka ureuëng li tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na, di bukét nyan. Iduek lam lungkiek batée, batée raya-raya mi. Iduek sampéng batée, duek meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lôn prediksi doa pasti lagée lôn meudoa. Meunoe keuh nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda, nyang peureulée duek dua ateueh honda bak jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh neumi. Nyang gadih-gadih, trok keudeh meunoe meudoa ni. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang peureulée. Nyang duek yum lata. Na nyang ka geukode han geubi peugah. Tapeugah laju tiga tawoe hana masalah. Nyang tuha-tuha nyang ka lheueh na peurumoh trok keudeh lakée cit. Mampu lakée teungku kana jodoh, lakée tamah. Nyan meunyoe peurumoh na likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beu kheun. Nyang keujeuet ureuëng kheun doa om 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 nyang na rab até. Bèk na kheun amin barangkaho, nyang soe meudoa. Ya, ladôm na ureuëng na. Amin. Amin. Macam apa dah? Ladôm cit meudoa anjing. Ladôm keu mana? Alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Amin. In kuntum ta'lamun. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun teuh makna peue ka hana utak. Doa likot. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun, peue kah pungo kan dua. Tiga lah ya. Amin. Neutueng kamoe pungo ya Allah. Kan cukup bangai ureuëng likot. Nyang keujeuet ilong meunyoe ureuëng baca doa meu-om-om hana kuat patéh ke. Hana dong kadang anjing. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk. Lagée seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teuleuho sir. Watée mugreb jihar beuraya su. Isya beuraya su. Tameudoa lagée nyan cit. Watée lam kawan ramé beuraya. Na iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut. Tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bék meubalek nyoe. Watée lam kawan. Di rumoh. Wah, ngek, wah, ngek, di rumoh. Wah, ngek, baik go kita tunggu. Ka, rupanya na ureuëng agam geumeudoa keu peurumoh di likot. Geukheun bak peurumoh. Nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe di likot. Ya Ilahi, mah na raya geumeusu. Ya, nyoe mah hana lôn raya geumeusu, hana teupeue tu. Nyoe keuh nyan latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Kan saboh teuk, sabab saboh hana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot hana geuteupeue, geuteuôt lagée apa beuna. Amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue. Nyan batée bak ulée geukhok. Ya Allah, Allah keudeh tibang bék keunoe nyang meu'ah kon-kon ma nyan. Tapi kan hana geuteupeue geusot. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus silikot. Siap. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Jadi jak u Arab nyang fakir rupanya. Peubuet u Arab ka u Krueng Raya mantong keunan. Inan seuleusai masalah. Pat neuheun, na neuheun, la neuheun, han seuleusai, la neuheun na tumpok. Nyan bang ureueng nyoe, lakoe lakèe nyoe, peurumoh lakèe jih, boh pajan teuguwoe karu lé lom, woe haji karu. Woe umrah pakai meucre dua, rupanya doa laén ini. Bukai lé. Ho ka trok ceurita. Hana leugeuleu dakwah lé. Nabi Adam buet-buet ka keunan. Nabi Adam watèe lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, jak meureumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya. Nyan. Watèe meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa nangku, Nabi Adam hana kheun keu lagu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe lagu, tapi dumpeue lagu. Udép nyoe cit ka ngon lagu, lagèe nyoe dakwah beuna lagu. Droeneuh ka bunoe ka neupreh-preh lom lagu, hana lagu lom. Nyak preh man. Nyak woe ju hana lagu. Hai lagu lé. Su teuka lagèe su, lagèe su meutotang. Ka pai dah lagu lom. Aneuk miet muda lagèe nyoe ceuneuk watèe éh malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru teungeut. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mama nyang deungoe. Tapeudeb beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang paké ureueng. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeb beuet, mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah nyan kan? Meusuboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeb, peudeb tiep ai bah, mengganggu orang tidur. Beuet mengganggu orang tidur. Ureueng jak ngon Honda AU jalan, pakah neudong jalan, neuteujoh gob bina mengganggu orang tidur. Nyan, meunyoe tapeudeb beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeb musik malam, bum bam bum bam bum, simalam beungéh. Nyan peuduek keyboard di sampéng rumoh tanyoe. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karab abéh umu geupuléh geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa cit neueu Jawa, ya kan? Teungoh keu teungoh lagu, lagu peue? Stephen peue? Stephen, Seventeen. Ha, Seventeen. Teungoh grok-grok geugulong ju lé Allah Taala. Ngai iya nyang grok lah tsunami. Ha, mana? Itée ya cek pi lagèe nyan. Nyang ukeue na rencana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cen laju. Tapi ka preh kuat woe lôn lé. Sampai keke roh kena. Ka lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, itanyoe cit lagu sabe uroe nyoe, cit ureueng inong na rah ija siôn ka peugah, teungoh rah ija keu lagu, nyuci, nyuci sendiri. Na tagun bu ka peugah, masak, masak sendiri. Beudah geujak bak mall lom, meusireuk bam meurubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lawét nyoe cit neukalon. Aneuk inong lawét nyoe. Nyan kon beulaén sapeue hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh dah. Alah. Nyan aneuk dara bibir raya imat HP, ku tijak meunoe imat HP, hai tijak HP. Cecek ikan jih kena HP. Nyan ho nyang jak nyan keu HP nyan peuleumah hai jih ngon HP. Watèe tatanyong HP nyan padum yum HP 3 juta seungoh, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta siteungoh, ya. 1 juta siteungoh ék bloe. Nyang han ék bloe nan deupeue kitab. Ibeuet engku kitab matan takrib nyan, ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé teungku ikah na kitab, hana, galak geubloe. Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Ci neueu rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakèk, padum yum AC, 3 juta siteungoh, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe. Nyang han ék na, nyang keu Quran lam rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk tanyong saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Ah, nyan untuk na kadang-kadang dia na, nyan tuléh droeneuh watèe woe hana, nyan teumurka dosa. Quran, nyan Quran teumeu. Itu nyoe Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100 ribèe, 100 ribèe, limong boh 500, 500 ribèe Quran limong boh, HP 1 juta siteungoh saboh. Nyan sifeuet nyoe, helm 400 ribèe aneuk miet muda, ibloe helm 400 ribèe, pakèk nyang gèt helm 400 ribèe, ék ibloe 400 ribèe, nyang han ék ibloe nyang keu tupi nyang 30 ribèe, uroe Jumat ijak u meuseujid, u meuseujid dan isok tupi dum. Ini Neu tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Ci neu malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, nyoe ureueng inong nyang na di Tibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak ci neu mandum pakai jilbab. Mandum salihah malam nyoe keutingoh hom kan. Ét malam nyoe mandum meujilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan tajak bak dakwah. Dam deh tanyoe agam tasok tupi tajak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon ili-ili model beukah lapan pat beukah nyang lagèe ikab lasèe. Tanyoe kan bak dakwah jak lagèe ili beukah inoe, bajèe-bajèe oblong tupi tan. Meunan jak bak dakwah, entai eu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lôb lam ulèe teumeudan nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lom. Beugöt barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keubeue pikir hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe kajak kuat nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Watèe deungoe nyoe na amal. Maka nyang lôn peugah, helm 400 ribèe tabloe, tapi jak masjid uroe Jumat hana helm, hana tupi deh 40 ribèe. Beuna tupi deh. Droe-droe nyoe hai muda-muda, beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe, neubloe tupi model beuneung, neusak lam gantong. Watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Nyang seubeuna jih hana peue malèe tanyoe. Peue nyang ka malèe nyoe budaya tanyoe Islam. Nyang meunoe cara Nabi tanyoe, tatôb pakaian, tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além kan? Idong sok-sok além ikheun ya. Kan jeuet tabalah. Meusti kheun, sok-sok além tabalek, sok-sok bangsat. Oh, ya. Ikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geutanyoe bau sorga, itu juga dengan tabalah bau neraka cukôp kheng berat nan, ha? Apa malèe? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, keuneuk ijajah. Tanyoe dumpeue ka ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, terharu that lôn, ban lôn jak keunan sah, pat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, bang. Rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat tinggi rumoh Aceh lah. Peugah na dua boh rumoh Aceh. Nya nyang hayeue. Nya meunan. Bila peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu u Padang, ban ta-eu kanto-kanto gob di Pariaman, di Padang, pusat, ban ta-eu kanto sab, ci bak rumoh Padang ju, rumoh gadang. Ha, rumoh bulan tincu ateueh. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, keu rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jih peugah Teungku gamba nyan. Nyan ban ikoh. Ikoh rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh uroe nyoe hana tatu'oh lé. Nyang kudroe kanto bupati uroe nyoe ci peugah lagèe rumoh Aceh. Kanto gubernur beuraya peugah rumoh Aceh, Bu Muhi. Itu ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek ideh. Tijak lé ureueng bai tamong dari hideh keunoe, hana teupat Aceh. Intai eu kanto bupati, eu kanto dewan model, hana meutateu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han pat. Hana meutateu'oh pi. Kamu rumoh beuraya meutingkat-tingkat, teuduek peuduek pucak ai watèe. Na nyang tapike peue meuseujid. Na nyang roh tapiôh, wan tapiôh, kanto pak ka geulet nyan. Itu kan salah saboh segi kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah igoe. Ini mantong kan, peutreun nyoe kita peutreun taglang gaki lam tenda kali ya. Kabeh jajah. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh, sok pakaian han tateupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat tebak. Meu dari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Han peudeh. Mudah tatebak gob. Ban ta-eu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukib Cina. Ban ta-eu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban ta-eu raya panyang, Amerika. Ikoh meuri ju, Belanda. Taturi gob. Meujawa mantong, nyoe lakèe meu'ah na awak Jawa. Meusti na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, ta-eu rumoh miyueb-miyueb nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teupat tanda. Ci neu tipe ureueng Aceh, nyoe lagèe lôn peugah. Ban ta-eu gob meusti luwa nanggroe ideh, Belanda deh, India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban ta-eu sép putéh, peue ureueng lé. Teuntèe basa Aceh peugah ba. Masya Allah. Ya kan? Ha, maka ci neu awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneuk. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyang ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang dulu. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum, Allahummaghfir lahu, beuluwah kubu. That raya Abu Pantan. Meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka Cina awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika teuh. Nyang lukib leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang teuh. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cibebek sapeue hi nyoe. Teuntang nyoe peue? Hana toh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh di Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin nyan jalan. Awak meukat bodrin nyan bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 ndrasa lé, bodrin, wah, ata geumpang, ata geumpang. Siang, ata geumpang, blai buka plang, siang. Tu dapat tahu lah, dapat tahu plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neukeu cak aneuk inong dalam. "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh. Pak tinggai. Tibai. Tumbo, tumbo. Sakit hati. Hai, meunan lah contoh bèk ilak awak Tibai tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tibai. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tameureumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah awaknyan. Hek meurunoe bahasa Inggris inan, inan bak, inan bak jurusan bak IAIN nyan. Ah, inan. Ka inan awaknyan duek-duek ngon awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, ka lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, inan bak baét tinggai. Meurumpok awak ureueng gampông ku takdir na kan? Tina ke daerah nyai Tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Peue bahasa Inggris ma Pak Geuchik? Anda ya Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Beutôi Pak Geuchik, saya got name, beutôi ikhlas. Ngon Ku Imum meurumpok. How are you, Ku Imum? Beutôi Ku Imum, ada aneuk kayu kah Ku Imum ni. Keupeue bahasa Inggris? Meutajak aneuk. Bukai lé. Apa tu cerita? Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Nyan teuseupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutu nyan, bak tutu panyang nyan. Igop na nyang keumawe blah nyan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe ya, selfie. Bak na jaroe dua ni lah. Betul. Ha, nyan handset, ha, handset nyan kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh puteun-puteun jilbab. Lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha, nyan handset ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikut deh. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Saya tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia ke li, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat. Berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak limong pluek. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langkring jak. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn buah lagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi kleu. "Dek. Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na." Teuh tajak u rumoh, meuweue ata. Seuôt po inong ilong pih. Ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, di tajak rumoh, rubah rumoh. Di Nabi Adam, hana kheun keu lagu. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, teubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe meunyoe hana seulaweuet, wah, trok langét. Rupanya watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ya Allah deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét keu Allah? Muhammad golom kupeugét. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh ku meulheueh nabi-nabi laén lé meureutoh-reutoh thon. Meuribée-ribée thon, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padum ribée thon, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong sampai peugah keu lagu, 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam. 600 thon, artinya 6600 thon lheueh Nabi Isa, sampai na jameun saboh meulheueng bacut treb, barô keudeh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad ka meuploh ribée thon. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad golom kupeugét keu Allah Taala? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. Fayanfukhu min ruhi. Watée neupasoe roh lôn, watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh Nabi Adam iék watée trok bak takue. Wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teupat tiang aras? Bak langét ketujoh. Nan teupat langét ketujoh? Ya, ateueh langét keunam. Bèk tanyong langét keunam, ya, ateueh langét keulimong, ya, ka payah panyang ju cerita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureuëng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keulebihan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu keulebihan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bék nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu keulebihan Nabi. Nyang keudua, keulebihan geutanyoe malam nyoe geupeugét sibagai umat Nabi Muhammad. Peue that leubeh teuh? Ha, cit deungoe leubeh tanyoe, bék hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi yang penutup, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi yang penutup. Berarti tanyoe pih yang penutup di antara umat-umat nabi yang akhé. Berarti tanyoe umat yang akhé. Peue ata leubeh akhé? Nan teumpat leubeh akhé? Lagèe cerita bunoe, Abdul Wahid phôn, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad, sabab akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhèe neuh, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuk sidroe, lhèe neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah, ibeudôh aneuk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuk droeneuh. Karena jih awai woe, soe ipreh? Ipreh mak, ipreh yah, ka nyan. Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang teurakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. I lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureueng teurakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang teurakhir hana preh gob, keu meunan cerita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang teurakhir, keupeue bèk payah preh gob? Pat tapreh? Lam kubu. Han patéh ci leueu contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam, Idris, hantom tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe cerita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh, jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribèe thôn ka? Padum reutôh ribèe thôn? Tatuléh bak komputer, lakèe meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam kubu, lam keulumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyan lam kubu. Ureueng lam kubu kan dua macam. Meunyoe kon seunang, susah. Susah ureueng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureueng lam kubu teuntèe keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, bung, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jameun. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, atas, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jeuet seuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuk, mulai phôn jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Itanyoe di Tibang mantong pipéh rukok droe. Ya agam. Ya inong mantong baju-baju bumbung karet. Ha, sineuk teuk awaknyan keunong poh. Cuman umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribèe thôn keunong poh. Teuntèe geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampai pajan neupoh kamoe?" "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak Tibang kalau habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng Tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat Muhammad." Bunoe bali mulut. Nyan, eh. Nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh jih mantong takhém-khém. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba tanyoe akhé. Nyan, hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bèk trép lam kubu. Nyan, ka saboh? Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad 'oh lheueh geupeugah akhé zaman, umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, kok hana panyang umu tanyoe. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thôn, nabi laén na nyang 800 thôn. Nabi Muhammad 63 thôn woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thôn. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thôn ka. Ya kan? Lakèe meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu neuh, Mi? Na? Ha, nyoe berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka keu 2019, hana meuteumé kalon. Pucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti meuteumé udah. Meunyoe taseutôt lagèe Nabi Muhammad, 63 thon. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, neukalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, treb lam nura-, Iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu baligh. Dari umu balahé hana wajéb seumayang. Pajan sampai pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watée umu ka baligh. Meunyoe ureuëng agam umu 15, artinya itamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureuëng inong umu 19 thon. Berarti tanyoe meunoe Teungku, meusi kamoe agam, na umu 20 thon. Meuninggai 20 thon, nyan koh 15. Umu baligh koh 15, tinggai 5 thon. 5 thon na tajak beuet keunan u teungku 3 thon nyan. Berarti 3 thon ka koh lah, 2 thon bermasalah. Meunyoe 2 thon geucok geutiek lam nuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thon. 1000 thon ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thon, 200 thon habéh teukarat 200, 800 thon maksiet. Ma 800 thon maksiet ék tamong syeuruga? Han kan? Meunyoe tamong nuraka, sama dengan 800 thon lam nura-, meunyoe 800 thon lam nuraka Teungku, angoh di na nang belek-belek malaikat. Ban lheueh geutiek inan, syok, ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rot teuk, ka jibalek ka angoh. Cuma malaikat nyoe, bah, barô 50 thon, 750 thon tu. Nah, peue taéh lam nuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe Teungku, ci neukalon, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thon masalah. Nyoe ngon 2 thon nyoe geutiek lam nuraka. Ahli nyan ci neukalon. Siuroe di akhirat. Satu hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thon di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya. Man 2 thon umu donya ka hana trok meusijeuem di akhirat. Meusiminét dan trok. Ban geucok pluek geutiek, gohlom layai geukheun malaikat rot teuk, beu ju awak droe teuh awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, ideuet lé Muhammad, ideuet tanyoe-tanyoe teuk, bu bungkek ju lé, ya. Hana treb lam nuraka. Ya, karena hideh siminét, hideh kan ka meuploh-ploh thon cit inoe, meuploh ribèe thon cit kan? Ya, neukalon. Berarti hana treb di nyoe hikmah umat Muhammad geupeupaneuk umu. Ya, nyang paneuk umu. Nyang meudoa panyang umu barokon tho. Ka jak balek. Nyang kadang doa beupanyang keu umu, beupanyang, keupeue panyang that, meurah-rah maté hai teuh. Ka teutiek lam paéh bu, hanjak pajoh teuntaba, jak ronsen maté, maté-maté ronsen bak. Jak ngon dukon ka teusét lidah, dukon lapan droe teusét lidah, hana puléh-puléh, rupa hana droe peugah umu panyang that. Ka teutiek na dikayèe. Ka balek-balek gura. Nyan teutatôh ék tapike bu. Ya kan? Nyan ék, lheueh toh ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak kamoe kuah kan. Kheun aneuk ék bak, kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Dai ék lheueh teutoh. Nyan duek umu ka panyang that kan, hana muphom lé kan. Bukai lé. Ha, meunyoe meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panyang kon hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeutrek tsunami ngat maté kamoe, maté malam nyoe mandum. Maté teumalam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikeue rumoh Allah peue ya tu. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lam rumoh Allah, inoe meusapat lam masjid. Masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awaknyan di panggong band. Nyang yo teumaté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh min ayo neumaté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid, luwa neuadu. Bukai lé. I donya kan kaya keu meuseujid. Ujak bak dakwah i luwa geuduek, han geutamong dalam. Tapi jak bantu that meuseujid droeneuh. Hai donya nyoe beukayém, tajak-jak meuseujid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watée trok meuseujid beutaseumayang barô na pahala. Kon, Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak meuseujid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh meuseujid. Tingkat tajak lam lampôh meuseujid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe ci neueu, di akhirat, nyoe sering tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn kuat seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia atong ié. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" "Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat." Hana tanyong baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, jih babah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malém. Nyoe gaki nyoe na ijak meuseujid, nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksinya. Beuna. Bukai lé, bék tapeupanyang rot na. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Jadi, hikmah geupeupaneuk umu bék panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhèe, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tabloe lam syurga? Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Ci teumayang, teumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teubah hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sah, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipecat tanyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugrib, alah mugrib kadang beuôt teulat, nyang keu nyan na paih, isya meunan cit ka, peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeutamong syeuruga, jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nyan, ci neueu lôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumiké lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet, ci neuseumiké, dan lôn piké nyoe beuneuteumeueng ci neueu. Neuteumeung jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di toe meuseujid inan pui Pasai Aceh geuh. Ha, Pasai Aceh, na ureueng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhèe boh tingkat. Di dalam méuh mandum imeukat méuh. Rupanya hareuga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci deungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumeung lam ulèe nyoe. Hareuga toko 5 miliar. Seudangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih meuheuet that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang hareuga 5 miliar. Ék na cara droen? Na cara ci neuseumiké dak? Ék na cara bri teumeung duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Ék na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakèe meu'ah Google, han ék teumiké cit. Ah, tapi ci neueu lôn peugah cara beuh, eunteuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, hareuga toko 5 miliar, bék tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureueng lam toko. Na imeukat ureueng? Na imeukat ureueng? Hana. Meunyoe hana imeukat ureueng, tameukawen ngon aneuk ureueng po toko nyan. Cara tamita. Tarayu beupat, ta-inbox teungoh-teungoh malam. Ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet Yasin meulapan keu sapo. Hai patéh cit teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta-useuha, deungon jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watèe ka tameukawen teungku, geulakèe tiek jeulamé lé yah hai, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Ah, meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe tibang nyan, 20 mayam, peuet boh peurumoh teuma. Hai 5 mayam tu dah. Ya kan? Ha. Rupanya 20 mayam. 20 mayam teungku cit takali yum meuh. Meusti tapeugah laju 2 juta, anjir. Bèk tapeugah 1 juta 900 sekian yum meuh. 2 juta, 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri kan ka seb kan? Leubeh na nunggu. Nya, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulintèe ureueng meukat meu nyan. Taduek ju lam toko nyan. Keupeue jak mita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulèe? Nah, meunyoe nyan hai tamong lam ulèe, nyan hana pernah peugah kiban ulèe. Meunyoe meunan cit lé, cara beuôk sagai. Nyan bunoe ka hék ngon teumike kiban cara péng 60 juta beuteumeung duek lam toko. Ternyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tamong lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syurga meuhayum, ibadat tanyoe nit. Kiban cara, rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Seumbahyang tanyoe Teungku geupeurayeuk pahala deungon berjamaah 27, 27 derajat. Meunyoe limong boh watèe berjamaah, 27 kali 5, kali ju keudroe neusiat bandum. Bèk trok bak nyan lôn kali. Hari nyan ci neueu pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah seumbahyang sunat 70 rakaat, ék neuseumbahyang? Ék. Soe ilhab seumayang sunat 70 rakaat. Simalam-malam, ék seumayang, tiep-tiep malam 70 rakaat, ék. Ha, kan? Itanyoe bèk an tapeugah nyang seumayang sunat 70 rakaat, tarawèh 20 rakaat. Nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dah ketiek lah neuheun. Ya kan? Mesti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Peulom Fatihah mayun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nyan tateumeung balah WA lé keudroe di likot. Itanyoe kan model imum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Waladdallin, piôh tu. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyata deungoe tu ureueng likot musah-musah. Bereh, bereh, bereh. Tu, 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 agak tak ALR tu. Tikungan hana dipui kau. Bereh. Tu, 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 bereh kan. Pane awak ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapu nam deumungkeu. Ya kan? Ha. Meunyoe meunan Teungku, ci neueu 20 rakaat meukarat taseumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Ci neueu beuh, kiban cara Teungku? Meunoe cara. Aci neulop kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilak Jawa nyang tuba nyan kan. Ci neulop neueu bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet barangkasoe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal lah. Beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir dua keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Ha, ni. Padahai seumayang hana, tapi pahala na. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan, meureumpok pahala 70 rakaat nyoe. Hana geupeugah umat Muhammad. Meunyoe meunan ka mudah that, ya. Nyan saina malam-malam Jumat neujak aju u meuseujid. Droe-droe ureueng inong jak aju. Uma hék that, Teungku neujak laju. Hai Teungku lôn han jeuet kitab, bèk neuba kitab. Neuba buku, han jeuet keuneuk dak kuba buku, han jeuet kutuléh, bèk neuba buku. Mampu cit neuba? Neuba bantai. Cok bantai that lam geuti. Ya, assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Tugam jaroe Teungku, cok. Geutanyong Teungku ho nyan, lé abeuet Teungku. Raya that kitab ho nyan. Meunoe Teungku hék that, Teungku nyoe leumoh that, Teungku uroe nyoe hana selera sagai, Teungku cit ka meunoe hék that, Teungku lôn woe Teungku. Ka seupôt tanyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keu beuet Teungku. Nyang keuhom teungeut-teungeut lôn éh juk gét bak sagoe duek. Duek bak sagoe 15 menit tadeungoe ju teungoh geuturah-turah Teungku nyan ka teumuplah nyoe keudroe bak sagoe. Udah tanyong lé ureueng, jak beuet ya, 70 rakaat seumayang sunat. Kok bereh. Nyang han tatem bui si, ci beuet sagai deh. Oh, jak bak beuet. Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha Yunan, duek-duek keng-keng keudroe tinan. Ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udeb. Rupanya ngon pahala nyan. An Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe taduek-duek inoe, duek ateueh abée malam nyoe, abée kuto teuh luweue duek tanyoe lam abée. Bak khem-khem, nyoe kan khem-khem nan that taeu. Jadi watée taeu malam nyoe lagée sebuah lelucon nan that. Tapi kan bermakna, singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupeulop tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Nyan ibadat nyoe. Na tom eu sampai bak sinetron, padahai cerita-cerita lam kitab. Sidroe ureuëng geubi ié asée bak sinetron tadi peugah keunan. Na asée nyang grah saboh, teungku geukalon asée nyang grah geujak seutôt ié. Watée geuteumeung ié ka hana tima. Watée geukalon tima hana, gayong pih hana, hana geuteupeue. Geusut sipatu. Geusut sipatu, geucrong ié ngon sipatu geujak bi keu asée. Teunyata gobnyan dudoe tamong gara-gara bi ié keu asée tamong syeuruga, apalagi tabi ié keu po asée. Simple sekali. Dub tabi ié keu asée, peulom keu po, ya kan? Ha, bisa tamong syeuruga. Na ureuëng gara-gara pinah duroe sineuk bak jalan raya, geupinah labang sineuk bék teutôp honda gob, ngon wab nyan tamong syeuruga. Padahai taeu ubeut that masalah, tapi dahsyat pahala. Itulah kelebihan umat Muhammad. Umat umu paneuk pahala rayeuk. Ka, peue lom kelebihan umat Muhammad? Kelebihan umat Muhammad dudoe geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe gasien. Pakon gasien? Nabi tanyoe gasien. Padahai Nabi Muhammad meunyoe geumeudoa bak Tuhan, kon gasien Nabi Muhammad han geutueng kaya. Meunyoe geutueng kaya geumeudoa bak Allah, kok kaya Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman kok kaya, sampai peugah lam lagu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Itanyoe taduek ateueh kursi, itulak ngon angén. Sombong deh wong Nabi Sulaiman. Kan? Nabi Sulaiman ateueh kursi geuduek, iba lé angén, hana tinggai seumayang. Itanyoe ateueh kursi taduek, itulak ngon angén, meutalô tinggai seumayang. Ka? Ci neueu teuk, Nabi Muhammad gasien. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, pernah geukurban unta, kibas, domba. Tapi Nabi Muhammad sampai hari ini masih dinyanyikan melalui selawat, ipeugah bak selawat meunoe, "Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana."